اللهم صل وسلم صلى الله عليه وصحبه وسلم أجمعين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari Ciledug ke Pasar Minggu nemu bungkusan pepaya mateng. Dak dikduk hati lame menunggu. Saya kira abang ame rombongan kagak jadi datang. Abang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu guru kita cium tangan. Saya beserta rombongan kalau udah janji pasti bakalan datang, kecuali kalau lagi ada halangan. Kalau abang bilang katanya pergi ngaji ke Kuitang, pulangnya lewat Pasar Minggu, kalau udah janji memang wajib datang, tapi jangan biarkan kita lama menunggu. Ini, Bang. Kalau abang makan buah kenari jangan ditelen sama biji-bijinya. Kalau abang udah niat pada datang kemari, saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Niat saya sama Bang Haikal, kami orang tua ini besar rombongan datang kemari niatnya silaturahmi sama sekalian nih, Bang, beli pepaya, beli borongan disajiin buat hidangan. Saya beserta rombongan untuk nganterin Bang Haikal duduk di pelaminan. Bang, burung nuri terbang ke awan membumbung tinggi menclok di atap. Ya, abang kemari lantaran karena anak perempuan, emang di kampungan abang nggak ada yang cakep? Abang, bang, goreng udang setengah matang, goreng tapenya di tengah malam. Nih, yang abang undang udah pada datang, tapi sekiranya boleh masuk ke dalam. Sate ditusuk matang dipanggang, bumbuin kacang enak rasanya. Perkara masuk, perkara gampang, tapi abang kudu penuhin dulu segala persyaratannya. Waduh. Abu kasau paku berkarat, tolong cabutin yang udah karatan. Kalau emang betul di sini abang punya syarat, ya cepetan deh, tolong abang sebutin, saya bayar kontan. Cash, nggak pakai ngutang. Wah, lo denger ini syarat yang pertama, Bang. Dari rumah mau pergi ke taman, pintu terkunci, kagak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati kagak bisa ditawar. Bang, buah duku dari Palembang bawa lima boleh dikasih. Mas, beda suku kita masih bisa timbang-timbang. Beda agama kagak ada toleransi. Jadi abang udah seiman, iman, udah seagama. Berarti syarat pertama abang udah bayar lunas. Beli kue taruh di nampan, kue dibawa untuk dimakan. Syarat kedua, Bang Haikal mesti tampan dan juga punya banyak kontrakan. Punya. Punya. Kalau kata Bang Haikal begini, bagaimana? Halal bihalal di waktu Lebaran, pakai celana jeans, baju kemeja, rezeki halal banyak bertebaran. Asalkan Bang Haikal giat dan rajin bekerja. Oh, dengerin nih syarat yang paling mutlak, Bang. Ya. Ibarat kata punya tanah tanemin sawi, badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna rasanya ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Jadi syarat yang terakhir kudu ngerubuhin palang pintu. Kudu ngerubuhin palang pintu. Kudu bisa main pukul. Benar. Bang, di sini kagak semuanya, Bang, orang Betawi. Kagak paham yang namanya palang pintu. Saya mau tanya sama abang, filosofi palang pintu itu apa? Oh, jadi abang pengen nanya filosofi atau maknanya dari palang pintu? Ya. Bang, udah barang tentu kalau saya yang berbicara saya pasti tahu makna dari palang pintu. Apa? Abang dengerin baik-baik. Ya. Di hari Sabtu pergi ke pengajian, pergi berdua laju jalannya. Palang pintu merupakan sebuah ujian yang diberikan mertua untuk calon menantunya. Wah, jadi palang pintu merupakan sebuah ujian benar yang diberikan mertua untuk calon mantunya. Iya, kagak salah. Diaplikasikan sesuai sirat dan pantun, Bang. Agar kelak nanti Bang Haikal bisa menjaga anak dan istrinya. Tentu abang udah lebih paham. Ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa nih Bang Haji yang bakal beli. Bang Roket Rantana punya komplit jalannya lurus lewat Batu Ampar. Eh, penonton! Ada ketip di perjalanan jurus, kawarannya tolong dilempar. Lo belum dilempar. Tuh. Set. Temen goceng. Sampai puan ditusuk belati, naik perahu, jalannya lurus ke Bangkawani. Bang, udah banyak jagoan mau kerja mati. Nih cuma pakai jurus pukulan sampai. kuda teruji, kalau diadu udah pasti menang. Keren. Diadu sama jagoan. Sama biji karet, pakai nanya. Tahu. Kalau mau banyak datang ke rumah gue. Di mana muara pasti ada buaya. Kalau ada buaya, kita kudu berhati-hati. Di setiap daerah ada seni dan budaya. Nah, di situ kita kudu saling menghormati. Turunin dah jawara abang. Tunjukin orangnya. Tuang minyak goreng bawang, bikin adonannya pakai garam. Berapa banyak lo punya jagoan, lo jogrokin deh yang jagoannya paling serem. Lu ada sawaran. Bang, gue jagoan nih, gue lawan lo bang. Jadi abang siapa yang ngalang-ngalangin saya mau ke dalam? Kenapa lu? Gue mintanya jagoan. Kenapa tukang sate ada ikan lawan gue? Gua kedongdong biji berakar. Pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Kata gue orang gila kali. Apa-apa aduh. Udah 2 hari 2 malam, hati gak mau merem. Badan meringis lantaran masuk angin. Nih hari gue kedatangan tamu mukanya serem. Tuh kumis apa pohon beringin. Ya, pohon beringin. Apa sih? Bang, aduh bentar bang, bentar. Jangan ada kendor gue. Tuyul bongsor. Bang, emang bener badan meringis lantaran masuk angin. Gue pengen nice dikerikin Bang Jainul. Biar kata ini kumis kayak pohon beringin, tapi senyumnya manis kayak lakinya Inul. Ada. Kenal kan nih? Mas ada. Lo tahu gak yang namanya artinya nih kapan? Tahu gak? N apaan bang? Gue pengen tahu sama lo. Lo jadi belum tahu? Belum. Kasih tahu. Kasih tahu N yang pertama artinya apa? Niatnya cinta karena Allah. I. Insya Allah jodohnya panjang. Kak dulu kak. Mau pakai sendal. Tadi itu kasih tahu kak apaan? Kak. Kak, keyakinan, kesetiaan, kepercayaan yang harus dimiliki sama Bang Haikal. Anaknya jangan kayak lo, nyusahin. Tadi lo mukanya seperawat. Kalau hak gue tahu nggak usah lo jawab. Apa? Yang halangin Bang Haikal buat ke dalam, biar gue kubur di sini. Hadisnya lo pengen tahu? Apa? An-nikah sunati. Nikah itu adalah sunnahku kalau kata Nabi Muhammad. Itu katanya Nabi Muhammad, Nabi gue. Kalau Nabi lo kan tuh kimin. Situ kentang satu pikul, sini kentang daun saga. Situ nakal sambil mukul, begitu sampai gue jaga. Ada pesan gak lo? Ada bang, Apaan? makan nasi ulam kudu dicampur. Tapi jangan pakai wortel. Tolong salamin sama orang dapur. Bikinin kopi yang rada kental. Kita dapetin anak gue ponakan juragan. Masuk aja mana? Tinggal masuk doang. Gak bisa. Gak bisa. Masuk aja. Bang baju hitam peci hitam dijahit pakai benang. Gue gak takut lo aku berantem. Saya bukti. Saya bakal menang. Bang, kelabang bukannya gonggok, kelabang jatuh di lubang peti. Bang, jangan ngerasa jago, maju selama aku mati. Hebat tuh. Hebat. Ayo gue laundry. Kenapa? Tadi lo berantem dengan Bang, jangan bang. Kesianan utangnya masih banyak di warung. Pak kartu bang. Ya orang abang di padang joprak tuh. Bang bener yang orang tua kata bang pohon busuk di tengah hutan, daunnya hijau jatuh ke tanah. Perempuan satu jadi rebutan. Kalau emang jodohnya bang Haikal kagak bakal kemana. Bener bang ongol-ongol pula di putih ada juga yang pula di merah. Kalau saya itu banyak jangan diambil hati dan abang jangan marah. Satu lagi bang salam hormat dari saya bang. Menjala mencari ikan ke tengah laut memakai sampan. Kalau saya beserta keluarga besar ada salah mohon dimaafkan karena manusia tak luput dari kehilapan. Baju silat warnanya hitam, baju putih buat pergi haji. Abang pada bisa berantem tapi saya pengen lihat abang pada bisa mengaji. Salam salam. Assalamualaikum ya Abil Kiram wa antum shahiduna hadha al-urus min 'adati Jakarta ya يا رب صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuh bang, jadi bagaimana bang segala persyaratan udah saya penuhin sampai sekiranya nih bang Haikal udah boleh masuk. Orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Abang datang beserta rombongan, datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Baik, kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.